11-мӗш тата 9-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсемшӗн часах хӗрӳллӗ те пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланать. Вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытӗҫ. Ӑна ирттермелли йӗркесем ҫулсерен улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пирки Шупашкар хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма паянхи ҫамрӑксен пур май та пур. Ҫӗршыври кашни вӗрентӳ учрежденийӗн алӑкӗсем уҫӑ вӗсемшӗн. Паллах, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ тытсан. Кӑҫал Шупашкарта ҫамрӑксен пӗлӗвне тӗрӗслекен ятарлӑ 11 пункт ӗҫлет. Экзамен тытмалли пӳлӗмсенче видеотӗрӗслев камерисем вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни ачан тимӗр шыракан аппарат витӗр тухмалла пулӗ. Физика, биологи, хими предмечӗсене суйласа илекенсен, тӗслӗхрен, кӑҫал тест ыйтӑвӗсене хуравламалла пулмӗ. Биологи предмечӗпе экзамен тытакансене ҫур сехет хушса парӗҫ. Тӑххӑрмӗш класс пӗтерекен кашниех вырӑс чӗлхи тата математика, унсӑр пуҫне хӑйсен ирӗкӗпе суйланӑ тепӗр икӗ предметпа экзамен памалла пулӗ. Патшалӑхӑн экзаменӗсен хаклавӗ аттестатра ҫырӑнӗ.